Дзӕуджыхъӕуы бинонты царды фӕтк аразӕн центры сарӕзтой ӕрвылазон акци «Цард мын балӕвар кӕн», зӕгъгӕ. Йӕ амидингӕнӕг у ӕхсӕнадон-культурон фонд, йӕ сӕргъы Светлана Медведева, афтӕмӕй. Акцийы нысан у ӕхсӕнады ӕргом ӕфхӕлцыты профилактикӕмӕ аздахын. Къуырийы дӕргъы уыдоны тыххӕй дзурдзысты сылгоймаджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕг республикон уагдӕтты. Ӕрбацӕуджыты зонгӕ кӕндзысты ӕфхӕлцы зианхӕссӕг фӕзындтимӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау уӕвыны пайдаимӕ. Цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ сылгоймӕгты ма ферох уой, уый тыххӕй сын балӕвар кӕндзысты сӕрмагонд мыхуырон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ брошюрӕтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм акцитӕ хъуамӕ зынгӕ фӕкъаддӕр кӕной ӕфхӕлцыты нымӕц, уый та хорзырдӕм ахаддзӕн ӕгас паддзахады демографион уавӕрыл. Она для того, чтобы Акци уый тыххӕй расидтысты, цӕмӕй иууылдӕр бамбарой, адӕмы царды бинонтӕй хуыздӕр ницы ис, цӕмӕй фидар уой, цӕмӕй сӕ фидӕн бӕллиццагдӕр уа, уый тыххӕй сылгоймӕгтӕ хъуамӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ ӕфхӕлцы фӕндагыл ма цӕуой, цӕмӕй сын фылдӕр сывӕллӕттӕн цард лӕвар кӕнын ӕнтыса. Мах уымӕ не ргом канд акцийы бонты не здахӕм. Нӕ куыст сӕрнысуангӕй баст у уыимӕ, цӕмӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ стыр рӕдыды фӕндагыл ма цӕуой. Благодаря.